أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, nou size se kouma nou gagn Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat. Allah Ta'ala ena de nom ki pe indik nou grander de so rahmat. E sa de nom la mansione dan mem ayat ki nou repet sa. Si enn dimoun li fer namaz zis faraz par zour, alor 17 fwa li pe resit sa ayat la. Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman, se selwi ki posed enn rahmat ki li bien, bien gran. Li depas tou kiksoz. Ar-Rahim, selwi ki so rahmat li vinn tous seki li oule. Donk nou, parfwa, nou anvi, nou ena pitie pou enn kikenn, me selman pitie la, li pa reysi tous li. Me Allah, kan li anvi fer pitie enn serviter, mem kot li ete, personn pa pou kapav anpes sa rahmat la vinn tous li. Alor Allah so rahmat, li vinn tous seki li oule parmi so bann kreatir, parmi so bann serviter. E kan nou get enn tipe, sa de nom la, zot tras, zot lefe, se kiksoz ki pli vizib dan later, lor later e dan lesiel. Tras, lefe de sa de nom la, rahmat Allah, li manifeste lor later e osi dan lesiel. E se akoz sa ki Allah Ta'ala finn dir, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Si zot rod pou kont Allah so bann ni'mat, zot pa pou reysi fer enn lalis. Donk, enn dimoun li esey panse, "Mo'nn gagn tel zafer, mo'nn gagn sa." Li pou trouve sak zour li pe bizin res ekrir mem komie ni'mat ki li pe zwir. Zame lalis la pou termine. E Allah Ta'ala dir, "إن الله لغفور رحيم." Sertennman, Allah li Ghafour, li enn gran pardoner, e Allah li Rahim, so rahmat vinn tous seki li oule. Sa, dan soura 16, ayat 18. E Allah Ta'ala finn anons bonn nouvel a bann serviter konsernan so rahmat, kan li finn dir, "كتب على نفسه الرحمة." Dan soura 6, ayat 12, Allah Ta'ala informe ki li finn fer rahmat vinn enn kiksoz ki obligatwar. Pou li fer pitie pou so bann kreatir, pou so bann serviter, li finn fer sa enn kiksoz ki obligatwar lor limem. E osi, dan hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou enn kiksoz ki bien inportan konsernan rahmat Allah. Kan li dir, sertennman Allah, kan li ti termine avek lakreasion, li finn ekrir enn mesaz ki lor so tronn. Li finn ekrir kiksoz ki avek li lor so tronn. "إن رحمتي سبقت غضبي." Sertennman, mo rahmat, li depas mo koler. Sa raporte par Imam Bukhari, Imam Muslim. Ki vedir Allah so rahmat, li depas so koler? Enn serviter, si li finn fer enn pese, li merit destriksion, li merit pinision, li merit koler. Me sa mem serviter la, li lev so lame, li dimann pardon. Pourtan, pese la, li'nn fer avan. Sa dimoun la, li repantir, li regrete. Avan ki koler Allah tous li, avan ki pinision Allah, malediksion Allah tous li, rahmat Allah vinn tous li pli avan. Pourtan, pese la ti avan, istighfar la inn vinn apre. Me Allah Ta'ala protez sa serviter la. Kan sa dimoun la, li finn repantir, alor Allah so rahmat vinn tous li pli vit. E rahmat Allah, ena rahmat pou tou bann kreatir, bann ki ena iman, bann kafir, pou tou, tou pe zwir bann faver depi Allah, Allah so rahmat. Me aster, ena rahmat Allah ki li spesifik, sa li pou bann ki ena iman. E la pou gagn sa rahmat la, lot rahmat ki zeneral tou pe zwir li, loksizenn, delo ki nou bwar, later ki Allah inn donn nou sa pou nou viv. Alor sa se rahmat ki tou bann kreatir zot pe zwir, mem so kafir tou. Me aster, ena rahmat ki li spesifik pou bann ki ena iman. Bann la, zot fer sertenn kategori aksion, lerla zot gagn sa rahmat la. Alor, premie mwayin ki pou fer nou gagn Allah so rahmat, se enn personn li evit shirk. Li pa komet shirk ditou. Dan mem ayat kot Allah Ta'ala finn dir, "ورحمتي وسعت كل شيء." Mo rahmat, li pli larz, li pli vas ki tou kiksoz. Alor, mem kantite pese nou kapav fer, Allah so rahmat li pli gran ki sa. فسأكتبها للذين يتقون. Alor, mo pou donn sa pou bann ki ena taqwa. Abdullah bin Abbas, li explik sa ayat la, ki dan soura 7, ayat 156. Li explik sa, li dir, bann ki ena taqwa, Allah Taala pou donn zot so rahmat, se bann ki finn per shirk. Zot pa finn komet shirk. Bannla zot pou gagn sa rahmat la. Donk, pou nou gagn rahmat Allah, nou bizin pa komet shirk dan nou lavi. Alor, nou pou get enn seri bann mwayin pou gagn rahmat Allah, e sakenn parmi nou, li bon li reviz so lavi. Eski tel kiksoz prezan dan mwa oubien ena erer ladan? Si ena mankman, alor bizin korize. Si pa pe fer limem, li bon koumans fer li. Pou ki lerla dimoun la, li koumans gagn Allah so rahmat, enn rahmat ki spesifik, alor li pa parey kouma sa rahmat ki mem kafir, mem zanimo pe zwir la. Delo, loksizenn, sa se kiksoz ki tou kreatir pe zwir li. Me sa se rahmat ki spesial. Donk, dimoun la, li'nn per shirk, li finn evit shirk, li finn pran so prekosion kont sa, Allah Taala finn donn dimoun la so rahmat. Komie dimoun, malerezman, zot krwayans inn gate. Ena shirk dan krwayans bann dimoun. Ena bann kiksoz ki pa mem islamik. Kan enn personn finn mor, zame pa'nn montre ki, pou nou Lislam, ki so rouh li al dan zetwal. Zame pa'nn ariv sa. Enn mayet inn arive enn fwa, enn zanfan, li pe koz avek so papa. Li pe get dan lesiel, parfwa ou get lesiel, ou trouve ena zetwal ki paret pli gro ki bann lezot. Ou trouve, dan ler soley fek kouse, oubien ti mama apre enn 45 minit, 1 er tan, kan fer inpe nwar, ou get dan direksion soley kouse la, ou trouve lalinn, anba li ena zetwal ki inpe pli for, pli briyan. Me ena lezot fwa osi, ou get lesiel, ou trouve ena zetwal ki pli briyan. Enn zanfan, li get lesiel, li trouv enn zetwal ki bien briyan. Enn zanfan mousalman. So dadi fek mor. Li dir ek so papa, "Mo dadi, li dan sa zetwal la, la." Kan eski Lislam inn montre enn dimoun kan mor, li al dan zetwal? Sa se krwayans de bann kafir. Sa se dan desin anime ki dir sa, ki swadizan dimoun li dan zetwal. Kan enn rouh li al dan zetwal? Alor, imazinn kou sa zanfan la, li pou grandi ek enn krwayans parey. Alor, malerezman, ena bann dimoun ki, zot ena bann krwayans ki li anti-islamik, zame Lislam pa'nn ansegne. Alor, nou bizin gagn traka nou krwayans, parski li enn kiksoz ki tro inportan. Parmi bann mwayin pou gagn Allah so rahmat, se lobeisans Allah e lobeisans so mesaze, sallallahu alayhi wa sallam. Dan soura 3, ayat 132, Allah Taala dir, "وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون." E obeir Allah e le mesaze, afin ki zot gagn rahmat Allah. Alor, si enn dimoun li obeir Allah, bann lord ki Allah finn done, li met an pratik. Bann lord ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn done, li met an pratik. Bann kiksoz ki Allah finn defann, li res lwin depi sa. Bann kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn defann, finn fer nou kone ki li haram, dimoun la li res lwin depi sa. Sa dimoun la li pou gagn rahmat Allah. Donk nou bizin viv obeisan a Allah, lerla nou pou gagn Allah so rahmat ki spesial. Touzour, parmi bann mwayin, se dan soura 24, ayat 56, Allah Taala mansionn lezot aksion ankor ki bizin fer. "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Allah Taala dir, etablir swalat. Allah pa'nn dir fer swalat, me li'nn dir etablir swalat. Etablir swalat, li diferan depi fer. "صلوا", sa ve dir fer. Me etablir, إقامة الصلاة, أقيموا الصلاة, sa ve dir ou fer e ou veye ki lezot osi pe fer. Donk, li pa korek ki dan lakaz, enn papa fer namaz, enn mama fer, oubien enn zanfan fer, li dir, "Be, li deza sifi." Non. To pe fer, li bon, alhamdulillah. Me selman to bizin veye ki to madam osi pe fer, to zanfan fer, to mama, papa fer. Parey papa la, li bizin gete, li pe fer, eski so zanfan, eski so madam pe fer. Sakenn bizin fer lot la la fer swalat. Pa kapav zis sannla fer, li sifi. Zame li pa sifi. Sakenn bizin fer so swalat. Alor, Allah Taala finn met lanfaz lor la, etablir swalat. Donk, fer e veye ki bann lezot osi zot pe fer li. E pey zakat. Nou trouv se de pilie parmi bann pilie de Lislam. Zakat, se enn kiksoz ki enn dimoun finn travay, li'nn gagn sa larzan la. So nafs, li atase avek sa rises la, parski pou li sa, legalman pou li sa. Me selman kan 1 an inn pas lor sa rises la, sa dimoun la, si li ena 100 000, 2500 nepli pou li. Si li ena 1 milion, 25 000 nepli pou li. Sa 25 000 la, se hak de bann pov, se zot drwa sa, zot di sa, li nepli pou li. E si sa dimoun la mor, so bann zeritie pena drwa lor sa 25 000 la. Zot pou gagn dan 975 000 la. Parski sa 25 000 la, li pa ti pou zot papa mem sa. Kan enn om fini pas lor enn dimoun so rises, sa 25 000 la nepli pou li. Bann zeritie la pa gagn drwa erit sa. Zot bizin donn sa bann pov, parski pa pou zot papa sa. Alor, mem si dapre legalman Moris, ou statement sorti e touzour pe montre 1 milion pou ou, sa se labank sa. Me antou avek Allah, sa kas la nepli pou ou. Donk sa bann dimoun la, zot inn fer enn sakrifis. Zot inn montre ki zot leker li pa atase avek rises, avek dounia. Me zot leker li atase avek Allah, selwi ki finn done. E seki inn mansione ankor ladan, se obeir le mesaze, sallallahu alayhi wa sallam, afin ki zot gagn rahem, afin ki Allah fer rahem lor zot. E parmi bann mwayin ankor pou gagn rahmat Allah, dan soura 9, soura At-Tawbah, ayat 71, Allah Taala finn mansionn bann aksion ki nou bizin fer pou gagn sa. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Bann misie ki ena iman e bann madam ki ena iman, enn a lot zot bann awliya, zot bann alie, zot bann siporter. Enn a lot, sakenn siport so kamarad. Zot alie, zot siporter. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Zot ordonn lebien e zot anpes lemal. Alor nou trouv ki bannla, zot ena, zot donn zot soutien, zot sipor enn a lot. Donk zot pa abandonn bann ki ena iman. Zot pa rezet bann ki ena iman. Parski li kone nou form parti mem lekip. Get kouma bann dimoun ki siport tel lekip, ou trouv zot regroupe ansam. Kan ou trouv bann match pe zwe dan sertin bann plas piblik, ou trouv isi sa se kan Liverpool, isi sa se kan Manchester. Dan Liverpool la, ou trouv ena seki ena iman, seki pena iman, so kafir, ou trouv ena so Zoulou, ou trouv ena so blan, tou la. Ena so ris, ena so pov, tou la. Parey lot kote, United, ou trouv bannla la. Parski bannla konpran ki nou enn sel lekip nou. Me kifer nou, nou pa konpran ki nou enn sel lekip, nou ena iman nou osi, pou nou siport enn a lot? Kifer nou pa konpran kiksoz koumsa? Nou form parti enn sel lekip nou osi. Nou tou nou ena iman. Alor nou bizin alie, nou bizin siporte enn a lot. Ordonn lebien e anpes lemal. Alor bann ki ena iman, zot bizin fer sa travay la. Ordonn bann lezot pou fer lebien. Fer li oumem e osi ordonn bannla, bannla pou met an pratik. E evit bann kiksoz ki haram e defann bann dimoun kont bann kiksoz ki haram. E Allah finn mansionn ankor, ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Ankor enn fwa, Allah dir, bannla finn etablir salat e bannla finn pey zakat. ويطيعون الله ورسوله, e bannla finn obeir Allah e so mesaze. أولئك سيرحمهم الله. Sa bannla, Allah pou fer rahem lor zot. إن الله عزيز حكيم. Allah, li le Tou-Pwisan e Allah, li Hakim, li ena sazes. Donk ladan, finn mansionn sertin aksion ki repete parey, salat, zakat. E la nou atir latansion lor etablir salat. Ena dimoun li fer salat li, lindi a vandredi li fer. Oubien li fer so salat, par exanp, fajar. Li prezan dan liver parski dimoun la inn dormi bien lanwit long. Me dan lete li pa vinn fajar, parski fajar tro boner pou li. Ena dimoun lete li vini, parski lete somey kas fasil, parski deza fer so. Me liver, li kouver, somey la tarde pou kase. Li pa leve, li pa vinn fer fajar. Me depi kan to gagn long konze twa? Madam mem pa gagn sa kalite konze la. Madam mem gagn 6, 7 zour konze. Twa, to pou gagn 2 mwa, 3 mwa konze twa. La, fajar 4h15 pou gagn azan, jamaat pe fer mwin 25, pou ale mem ziska pou vinn 4h15, 4h20, fajar pou fer, so pli boner. E sa pou ale pandan enn long letan. 4h20, 1 mwa, 1 mwa edmi, 2 mwa, be to gagn sa kantite konze la, twa. Kouma to, kot to'nn pase pou gagn sa? Kouma to spesial koumsa? E lete vini, kouma to kapav gagn sa kantite konze la, twa? Seki komik la ladan, sa semenn pe vini, ena enn ta konze piblik la. Me ena fwa kan lindi, mardi, pena konze piblik. Merkredi, gagn konze piblik la. Zedi, vandredi, normal. Ou trouv enn dimoun lindi, mardi, li vinn namaz, li vinn so fajar tou. Merkredi, li pa vini. Zedi, li pou revini ankor. Vandredi, li pou revini. Samdi, dimans, pa pou vini. Kifer dimoun la vini koumsa? Parski li bizin al sers dipin, li bizin al travay. So zanfan bizin al lekol, li bizin al sers dipin pou bannla ale, pou pa gagn tar. be kan ena konze piblik, pena travay, pena lekol. Samdi, dimans, pena travay, pena lekol. Alor dimoun la, li pa vinn fajar, pa bizin pran dipin. Me finalman, reflesi, eski Allah ki to pe adore, ouswa to pe ador dipin malin? To pa pe ador Allah, twa. To pa pe ador Allah. To pe ador dipin, to pe ador travay, to pe ador lekol. Pa Allah ki to pe adore. Parski sa Allah ki to ti vini lindi, mardi la, be merkredi, Allah li ankor Bondie. Zedi, vandredi, to vini pou ador Allah, be merkredi la kifer non? Samdi, dimans kifer non? Alor, etablir swalat, se ou fer e ou veye ki lezot osi pe fer. Donk, enn paran, li bizin limem li fer e osi li veye ki bann lezot zot pe fer zot swalat. Pa les bannla ador molton, pa les bannla ador zot matla. E seki drol, sertin paran ki leve pou fer swalat, zanfan la pa'nn leve, apre ki li fini fer namaz, li vinn kouver zanfan la bien. Dodo beta, dodo beta. Li ti bizin vinn dekouver zanfan la avek freser, so somey kase, ti pou lev pli vit. Non, so leker mama inn pran li la. So pitie. Tro boukou pitie li'nn gagne. E li pa pe gete ki li pe koopere pou pli fer piti la plonz dan lanfer. Li pa pe get sa, li. Shaitan pe fer li trouv, fer fre, kouver zanfan la. Komie fre fer isi? Komie fre? Dan Moris, komie fre fer? Nou tanperatir pa desann sa kantite la. Alor, antouka, dekouver zanfan la e fer li leve fer so namaz. Pou nou gagn rahmat Allah ankor, se nou bizin demann Allah pardon. Allah Taala finn rakont nou dan zistwar Salih alayhis salam. Li ti dir avek so pep, قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة. Li ti dir, "O mo qawm, ki ariv zot? Ki zot gagne? Kifer zot prese, zot demann kiksoz ki move la avan kiksoz ki bon? Kifer zot pe prese pou trouv kiksoz ki move?" E Allah Taala finn rakont nou bann zistwar bann profet, kot ariv enn moman, zot pep dir avek bannla, "E, to pe agas nou, to pe agas nou ar pinision, pinision. Amenn pinision la enn fwa. Nou pou gagn lide si vreman to veridik, si vreman to sinser dan seki to pe dir, to menas, si vreman to enn mesaze. To pe dir nou, to enn mesaze twa, to enn rasoul, be amenn pinision la enn fwa. Nou tann twa nek dir pinision pou vini. Obeir Allah, sinon pou ena pinision, pou ena lanfer. Be amenn pinision la enn fwa." Alor li dir bannla, ki zot gagne, zot pe prese, zot pe oule lemal pli vit olie lebien. Istigfar, tawba, rahmat Allah. Kifer zot pe azir koumsa? لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. Kouma ti pou bon si zot ti demann Allah pardon, afin ki zot gagn Allah so rahmat. Alor, pardon, se enn gran kiksoz. Enn dimoun, li bizin demann Allah pardon. Kan li demann Allah pardon, li pou gagn rahmat Allah. E rahmat Allah, li pou manifeste dan diferan fason. Enn fwa, Al-Hasan Al-Basri, enn personn vinn ver li e li dir li, "O intel." Li ti asize avek so bann zelev dan leson. Enn personn vinn ar li, dir li koumsa, "O intel," li pena zanfan, demann Allah pou donn li zanfan. Li dir li, "Fer istigfar, to pou gagn zanfan." Enn lot vini, dir li koumsa, lapli pa pe tonbe. Demann Allah dwa pou li fer lapli tonbe. Li dir ek dimoun la, "Demann Allah pardon, Allah pou fer lapli tonbe." Enn lot vini, dir li, li pov, li anvi rises. Li dir li, "Demann Allah pardon, Allah pou fer twa vinn ris." Enn lot vini, li dir li koumsa, plantasion pa pe gagn bon rekolt. Demann Allah, fer dwa pou mo plantasion li raporte bien. Li dir li, "Demann Allah pardon, Allah pou donn twa boukou fri. To pou gagn zoli rekolt." Ale. Kat dimoun demann li pou fer dwa pou kat kiksoz diferan. Me pou toule kat, li'nn donn enn sel solision, demann pardon. Alor, enn parmi bann zelev la dir li, li drol, bannla demann twa kat kiksoz diferan, kom solision to zis dir demann pardon. Li dir, Nouh alayhis salam ti dir avek so pep, demann Allah pardon, e Allah Taala pou donn zot sa bann zafer la, an abondans, li pou donn zot. Alor, si enn dimoun, li demann Allah pardon, souvan, rahmat Allah pou tous li. E sa rahmat la, li pou manifeste dan sa bann diferan fason la. Ou pou gagn lapli an abondans, ou pou gagn zanfan, ou pou gagn rises, e si ou fer plantasion, alor ou pou gagn ou rekolt bien. E sakenn parmi nou, li trouv dan enn parmi sa bann ka. Li kapav planter, oubien li kapav enn dimoun ki, li kapav enn zenn. Li pe anvi vinn enn kikenn ki gagn bon plas travay, li pe anvi gagn enn gran pozision, be, li fer istigfar, Allah donn li, li gagn bon plas travay. Li fek marye, li anvi ena zanfan, Allah pou donn li. Li'nn marye 10 an, 15 an, li pena zanfan, li demann Allah pardon, Allah pou donn li zanfan. Alor, enn personn, li pou trouv li dan enn parmi sa bann kategori la, kot li mank tel zafer, li anvi tel zafer, alor li bizin fer istigfar, e lerla li pou gagn rahmat Allah. Touzour pou gagn rahmat Allah, nou bizin fer tilawat Koran. E nou port enn atansion si Koran pe et resite. Allah Taala finn inform nou dan soura 6, ayat 155: "وهذا كتاب أنزلناه مبارك." E sa, se enn liv ki nou finn desann li, li mubarak, li beni, sa liv la. Ena barakat ladan, li ranpli de benediksion. "فاتبعوه", swiv li, "واتقوا", e per Allah, "لعلكم ترحمون", afin ki zot gagn rahmat Allah. Alor, Allah finn inform nou, selwi ki li swiv sa liv la, li met an pratik seki ena dan Koran, e sa dimoun la, li viv ek lafreyer d'Allah, li pou gagn rahmat Allah. E alhamdulillah, nou trouv se enn kiksoz. Ena dimoun, li pa konn Koran boukou, li pa'nn memoriz boukou depi Koran. Me selman sa mem dimoun la, ou trouv li, li pe viv so lavi, li an akor avek seki ena dan Koran. Li evit bann pese, li pe met an pratik seki ena ladan, li obeisan. Dimoun la, alhamdulillah, li pe zwir rahmat Allah. Parski dimoun la, li pe viv dapre seki Koran la finn ansegne. Li ena lafreyer d'Allah, li pe swiv Koran la. Aster pou bann ki lir Koran la. Allah Taala dir dan soura 7, ayat 204: "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون." Kan Koran pe et resite, alor port enn atansion a sa lektir la. Ekoute e res trankil, afin ki zot gagn rahmat Allah. Alor, kan Koran pe et resite, li pe et resite, li kapav enn dimoun pe lir dan ou lakaz. Ou pa konn lir, ou zanfan pe lir, ou papa pe lir, ou asize, ou ekoute. Ena komie dimoun, li pa konn bann parol angle, franse, me selman kan gagn bann sante, mem sante indien, lot, li asize, kas enn po, li ekoute. Wi, asize. Komie dimoun ou krwar ki zot konpran angle? Angle ki dimoun koze normal, mem zot pa konpran, se dan sante, bizin fer enn ler ar li. Bizin sanz enn tipe prononsiasion tou parfwa pou li match avek bann ler ki zot finn amene, bann fraz la. Li konplike, me dimoun la, selman pou li, li pe kas enn poz. Ou trouv dan sante, sipa li mem Espagnol, sipa li ki Brezilien, sipa Afrikin, sipa ki, li met sa, li res zwe, li ekoute, ekoute li. Komie dimoun fer sa? Li pa konpran enn mo, me selman, li ekoute. Me ki deranz twa, to met enn lektir Koran, to asize, to ekoute. Sa se parol Allah. Ki problem ena pou to fer sa? Lot la la, bann parol la move. Ena kiksoz ki haram pe dekrir ladan. Isi pe dekrir Jannat. Pe rakont twa kiksoz ki'nn pas lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann difikilte ki li'nn pase. To pa kapav pran enn, met lor YouTube, to pou trouv paz la pe lir touzour, to pe trouv tradiksion la. To pa konn arab la twa, me selman to pe tann arab la, to pe get tradiksion la ki pe dir. Alor, enn dimoun ki fer sa, li ekout lektir Koran, sa pou ena enn lefe lor li. Li pou gagn sa rahmat Allah, li pou gagn sa trankilite la. Dimoun la, so manier, so konportman, li pou sanze. Pa pou nanye ki Allah Taala finn dir, ekoute e res trankil. E la, nou atir latansion lor enn kiksoz, parfwa kan bann dimoun zot vwayaze dan loto, zot met lektir Koran, me selman zot pe koze. Ou'nn kapav met li, ou ti pe ekoute, me si inn ariv enn moman ki ena enn konversasion, ou'nn donn enn kikenn enn lif, ou'nn koumans koze avek li. Alor, tegn lektir la, tegn li. Koze, kan ou'nn fini koze, ou'nn fini dir bann nouvel, tou zafer, tou, ou relans lektir la. Les li, lerla toulede zot ekoute. Ariv enn moman, enn kiksoz vinn dan ou latet, ou ena pou dimann li, restop li ankor. Aret li. Ou rekoz sa kiksoz la, ou anvi, ou rapel intel so nouvel, ou ti anvi kone, intel inn mor, oubien anvi kone kouma inn mor, sipa ki zafer, ok, ou aret li. Inn fini dimann sa, ou reles li, li lir. Sakenn ekoute, e non pa ki lektir la pe fer e dimoun pe koze, pa pe mank direspe. Fode pa sertin dir nou, be, se enn anrezistreman sa. Be, enn anrezistreman, ki ete sa? Ki ena ladan? Sega ki pe deroule la? Ki anrezistreman sa? Ki anrezistreman sa? Eski sega sa? Ale, se enn anrezistreman, dimoun la pe zour to mama ladan. Ki ti ou fer? To dir, non, be, enn anrezistreman sa. Enn kikenn ti record enn zafer, ti vini, gete intel ti koz to koze ta. Ki to dir li? Enn anrezistreman sa, kas latet twa. Koumsa ou fer, anrezistreman sa. Sa parol Allah, anrezistreman sa. Pa enn problem sa. Me si dimoun ti koz koze to madam, lerla to disan ti bouyi lerla. Dayer, to pa ti pou dir ki anrezistreman sa. Non. To dir, to'nn bien fer, to'nn amenn sa. La, dimoun inn record sa. Lektir la dan Haram laba. To pa'nn met lipie zame laba. Oubien to'nn ale 10 an, 15 an. To pe gagn lektir ki fer twa reviv sa bann moman ki to'nn pase laba la. To dir, enn anrezistreman sa. Alor, donn li so linportans. Lerla ou pou benefisie avek sa kitsoz la. Parmi bann mwayin ki pou fer nou gagn rahmat Allah, se seki Allah Taala finn ordonn nou pou fer dan soura 49, ayat 10. Innamal mu'minuna ikhwa. Sertennman bann mu'min, zot frer. Alor, relasion ki ena ant nou, se enn relasion de fraternite. Nou frer ser, nou frer frer, e bannla zot ser ser. Innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum. Alor, met lakorite, rekonsilie ant zot de frer, ant zot de ser, rekonsilie bannla. Wattaqullaha la'allakum turhamun. E per Allah, afin ki zot gagn rahmat Allah. Donk, Allah dan sa ayat la finn montre nou met lakorite ant bann dimoun. Li enn kitsoz ki arive sa, dan masjid, dan lakaz, parmi lafami, akoz kouler, akoz enn gou. Sannla dir fer tel kari, lot la dir fer tel soz. Sannla dir fer masala, lot la dir fer ladob. Lot la dir met rido la sa kouler la, lot dir met ble, enn lot dir met ver. Donk, enn ti problem, enn ti diskision. Li arive sa. Alor, rekonsilie ant bannla. Sannla dir nou al tel landrwa, lot la dir nou al tel plas. Enn problem vini ant zot. A, toultan tomem ki bizin gagne. Toultan zis momem ki kraz tou seki mo dir. Tou plan seki mwa mo mete, zame fer mwa plezir. Nek pou fer lot la plezir, fer tipti plezir. Oubien nek fer gran la plezir. Oubien nek fer seki travay la plezir. Oubien seki travay la, li dir, mwa mo travay, mo amenn kas. Mwa ki met lesans dan loto la, me pou fer plezir sannla ki pa travay li. Alor, arive sa. Allah Taala pe dir, met lakorite ant zot bann frer. Malerezman, ena dimoun, li la, li met tou la, li. Li fer tou pou li distans de dimoun. Parski ki fer, kan bannla pou vinn pre, li trouv be bizin partaz kitsoz la avek bannla, be li pou diminie so par ki li pou gagne. Tandis ki li elwagn bannla, alor li pou gagn kitsoz ar sannla. Li pou tap tou. Me sinon la, bizin donn li, bizin donn lot la osi. Ena dimoun ki fer sa, malerezman. Zot kamarad ki travay ansam, oubien zot bann manm dan enn sel fami. Parfwa, ou trouv se bann belser, belser ki fer sa. Met dezord, met dezord. Alor, li pa korek pou fer sa. Allah Taala inn dir rekonsilie. E kouma li zoli kan enn fami ena linite ladan parmi zot. Kouma li zoli. Pa pou nanye ki inn dir ou. E kan ou fer sa, ou pou gagn rahmat Allah. E rahmat la, li pou manifeste dan diferan form. Parmi so bann form, se sa fami la, zot soude, zot ini, sa fami la, zot vinn pli solider. Sa fami la, zot vinn pli for. Enn fami ki sakenn abandonn so pros, dimoun fasil fer zot domine. Me tandis ki enn fami ki bannla soude, bann lezot pa prese pou rod fer domine zot, parski kone sa pou ena problem sa, si fer zot kiksoz. Alor, linion fer lafors. Ou ti bizin konpran sa. Si linite ant nou, bann frer, li fer lafors, be ant manm enn sel fami, li normal, li fer fami la vinn pli for. Alor sa, se parmi rahmat Allah. Houd alayhis salam ti anons so pep ki Allah Taala pou ranforsi zot, li pou fer zot vinn pli for. Alor parmi rahmat Allah, se li fer zot vinn pli for. E parmi bann mwayin ki atir rahmat Allah ver nou, se enn serviter, li pran pasians kan bann difikilte tous li. Nou tou, nou expoze a bann difikilte. Ou kapav difikilte vini dan form kouma Allah Taala finn fer nou kone dan Koran, dan soura Baqara, ki li pou teste nou. Li pou teste nou par bann diferan fason. Kapav plantasion pou afekte, kapav dimoun pou mor dan ou lafami, kapav ou rises pou dimoun kokin oubien li fini. Alor, ena diferan fason, maladi, lamor, bann kalamite, problem dan plantasion, ou lakaz inn afekte, tel laparey afekte, ou loto fer aksidan. Alor, bann diferan tes ki Allah Taala pou fer. Allah Taala dir, "Wa bashshiris sabirin." Anons bonn nouvel bann ki pran pasians. Anons bannla bonn nouvel, bann ki pran pasians. Alladhina idha asabathum musiba. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Bann ki kan enn mousibat tous zot, enn difikilte, zot dir, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Sertennman, nou tou nou pou Allah, e sertennman, se ver limem ki nou pou retourne. Alor, get bien ki Allah Taala inn montre nou pou dir, ena defwa kan ariv enn mayet, enn lamor dan lafami, nou tann bann dimoun dir, "Wi, be Allah ti bizin li." Allah bizin li? Allah bizin kikenn li? Se pa koumsa ki inn montre ou pou dir. Kan ariv enn problem, pa'nn dir ou dir Allah finn bizin entel. Inn dir ou dir nou pou Allah e ver Allah mem nou pou retourne. Inn montre ou pou dir, "إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى." Sertennman, seki Allah finn pran, li pou limem, e seki Allah done, li pou limem, e sakenn so ler inn fini fixe kot li. Seki Allah inn pran, li pou li. Seki Allah finn done, li pou limem, e sakenn so ler inn fixe. Donk, si linn separe depi nou, si linn mor, so ler inn arive. Pa'nn montre ou pou dir Allah inn bizin li. Alor, li pa korek pou nou dir sa. Me plito dir ki nou pou Allah e nou pou retourn ver Allah mem. E sa, se enn rapel pou oumem, ki sa kiksoz ki ou ti pe servi li la, sa larzan ki ti avek ou la, se enn rapel ki sa li pou Allah sa. Allah Taala ti pe les mwa servi sa, li pou kestionn mwa apre. Me kiksoz la, li ti pou Allah, alor linn repran li ankor, li pou li sa. Sa dimoun la, ki nou ti pe zwir so konpagni, nou'nn pas komie letan ansam, alhamdulillah, me li pou Allah, alor Allah finn pran li. E pou ena mo tour pou vini apre, mo osi mo pou bizin retourn ver Allah. Donk Allah finn kre nou, inn avoy nou lor dounia, e nou pou bizin retourn ver li. Se koumsa ki nou bizin dir. E kan nou pe dir ek enn kikenn, seki Allah finn pran pou limem e seki Allah done, li pou limem, e sakenn so ler finn fixe, dimoun la li realiz enn kiksoz, li konpran ki, wi, so tour, demin mo tour, pli devan mo tour. E la, li fer enn dimoun vinn pratikan. Me nou tann bann dimoun dir li ti tro boner linn mor, tro zenn linn mor. Bann kiksoz koumsa pa'nn montre pou dir. Ou ki vinn blam Allah pou so desizion, ou zanfan inn mor 10 an, e se Allah ki'nn dekret sa. Ou dir li ti tro zenn pou mor, ou ki vinn dekrete ki sannla ki laz bizin mor, sannla ki laz, lot la ki laz. Eski ou pou kapav fer oumem plezir? Be ki laz ou pou dir ou bizin mor? Sa ou pou kapav dir sa. Donk, pa dir bann kiksoz ki Lislam pa'nn montre. Limit ou a bann kiksoz ki Lislam finn montre. Li pou ed ou pou ki bann moman difisil la, li pas fasil. E Allah Taala dir, "أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة." Sa bann la, bann ki konport zot dan sa fason la, bann ki pran pasians, pasians se ou konbat ou nafs, ou kontrol ou lalang. Ou pa koumans zoure, ou insilte, ou koumans maltrete, ou koumans donn malediksion. Non. Koumans blame. Non. Pa sa. Pasians, ou kontrol ou lalang. Ou kontrol osi bann manm de ou lekor. Ou pa koumans lans kiksoz, ou kraz vid, ou kraz pla, ou kraz pa tel meb. Non. Ki ou pe kraz sa, ki dimoun la pou retourne? Zanfan la pou retourne? Larzan la pou revini? Plantasion ki'nn afekte la, li pou revini? Pa pou revini, li. Seki'nn detrir, inn detrir. Lot kout ou replante aster. Alor, li pa korek pou azir dan sa fason la. Donk, ou kontrol ou lalang e ou kontrol osi bann manm de ou lekor. Bann ki'nn azir koumsa, sa bann la, zot pou gagn benediksion depi Allah e zot pou gagn rahmat. وأولئك هم المهتدون. E sa bann la, bann la mem ki pou bien gide. Bann la mem ki pou lor lagidans. Alor, kan ou konport ou dan sa fason la, pran pasians e dir ki nou pou Allah, nou pou retourn ver Allah, ou pou mintenir lor semin drwat. Ou pa pou devie, ou pa pou egare. Me sinon, malerezman, letan ou koumans les ou anporte, ou koumans mal konport ou, ariv enn moman ki ou koumans pronons bann parol kouf. Dan la, ou tann ena dimoun dir, "Be, kifer mo zanfan inn mor, pa mwa? Kifer mo zanfan inn mor, me pa vwazin? Kifer pa entel? Lot la la, li koumsa, se pa li droge, se pa li vander ladrog, se pa lot la la, li fer tou kalite move aksion. Mwa, mo zanfan ti bien profitab pou lasosiete. Mo zanfan ti koumsa, kifer mo zanfan, me pa lezot?" Alor, dimoun la, li perdi iman. Konn metriz ou, konn kontrol ou nafs, konn metriz ou koler, ou pou trouve ou pou mintenir lor lagidans. E ou pou gagn Allah so rahmat. E parmi bann mwayin ki fer nou gagn Allah so rahmat, e nou pou terminn avek sa, se kouma dan hadis ki raporte par Abu Daoud, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, bann ki ena pitie pou lezot, Ar-Rahman pou ena pitie pou sa bann la. Bann ki azir avek pitie anver bann lezot kreatir, insan, zanimo, bann ki temwagn pitie pou bann lezot, sinpati, Ar-Rahman pou ena pitie pou bann la. E hadis la dir, ena pitie pou bann abitan later, selwi ki lor lesiel, li pou ena pitie pou zot. Allah ki dan oter, Allah ki lor lesiel, li pou ena pitie pou nou. Donk, li montre nou azir bien. Fason ki ou azir, an retour, se koumsa ki Allah pou azir avek ou. Ou fer dominer, ou fer brit, ou vanze, an retour, Allah Taala, li pou azir koumsa. Ou montre ou toleran, ou montre ou ena enn konpasion, enn pitie anver bann lezot, an retour, ou pou gagn rahmat depi Allah. E dan lot hadis dir, selwi ki pa fer pitie, li pa pou gagn pitie. Selwi ki li pa fer pitie lor bann lezot, Allah Taala osi pa pou fer pitie lor li. Donk, dan lasosiete, ena komie dimoun ki dan problem? Pov, malad, zot pe bizin enn ed. Ou marse lor lari, ou trouve ena dimoun ki dan difikilte. Ena defwa, Shaitan li zwe ar ou, li dir, "E, mo pou donn li 10 roupi, lot la donn li, lot la donn li." Me kouma li pou gagn koumsa? Abe, fer enn kont gete. Kouma li pou gagn 10 000 roupi, li pou gagn par zour la? To 10 roupi, so 10 roupi la, fer li gagn 10 000 roupi par zour. Samem to lizie pe sorti gro. To'nn donn li 10 roupi, to'nn ale, to'nn temwagn enn sinpati anver li. Ena dimoun dir ou koumsa, ou pas lari defor, get sa kouma inn vini, bel tamtam inn vini, sa kantite dimoun ki dimann. Wi, li vre, enn lepok avan pa ti pe trouv sa kantite la. Me selman pa bliye ki sitiasion pe vinn boukou pli difisil aster. E nou avek enn sitiasion de Covid, ena komie dimoun ki soufran, komie dimoun ki dan problem. Enn 5 roupi ou'nn donn li la. Dimoun la, parfwa, li dir ou donn ankor, donn ankor. Seki ou'nn kapav fer, ou'nn fer. Ou'nn donn sa, e ou kone ou pou donn li, pou al devan, enn lot pou revinn dimann ou, ou'nn gard pou lot la. Ou pou al laba, enn lot pou dimann ou, ou'nn gard pou lot la. Allah kone ou pe depanse ou. Li, li'nn trouv zis 5, be, zis 5. Pou twa, wi. Be, lezot dimoun pou vinn donn twa. Mo ena, mo pou donn pou lezot aster. Omwin, ou'nn montre enn sinpati anver bann la, enn pitie. Ou'nn partisip enn tigit dan dimoun la so soufrans. Dimoun la, li gagn sa, li kapav aste enn kiksoz, li manze. Li aste enn bout dipin, li aste gato, sipa kiksoz. Omwin, li pe pas so lafin. E nou, komie kiksoz gaspiyaz mem nou fer dan nou lakaz? Komie fwa nou aste kiksoz pou nou zanfan, zanfan la dir nou, mo pa pou manz sa, ou aste enn lot, e pourtan sannla li ankor la, li bon. E ni ou osi ou pa pou manze parski ou ti aste pou zanfan la, ou. Ou pa pou manz sa, ou. Finalman, sa pou al zete aster. E ou'nn aste enn lot pou li. E seki ou'nn aste lot la, letan ou'nn deranze, ou'nn ale, ou'nn revini, gaz inn ranpli ar li, piti la manz enn bout ladan e kit sa osi aster. Ou pou fors li, to'nn fer mwa deranze, to bizin manz sa, piti la koumans plore aster. Ki ou pou fer li? Finalman, ou'nn zet lot la, sannla osi ou al zete. Alor, pa ezite. Depans ou kas la dan bon kiksoz. Sa pou ekrir lor ou kont sa. Sa kiksoz ki ou'nn depanse dan sa bann fason la, pa pou perdi sa, pa pou perdi. Sa li pou reste lor ou kont sa. E dan ou kabar ou pou trouv li la, kan li pou vinn dan form sa zoli dimoun ki pou prezant devan ou la, enn zoli laparans, enn zoli labiyman lor li, e pe gagn bon parfin avek li. Sa ki pou fer ou extra plezir. Sinon, malerezman, ou pou trouv enn kiksoz ki pe vini enn form ki vilin. Vilin labiyman lor li e enn move loder avek li. Sannla pou dir, mwa, to bonn aksion, mwa. To ti prese pou fer bonn aksion, alor mo pou res avek twa ziska kiamat. Tandis ki lot la pou dir, mwa, to bann pese, to ti prese, to ti rapid lor dezobeir Allah. Ayla mwa sa zordi. Sa 5 roupi, 10 roupi la, ou pou trouv li. La, ou pou trouv li dan ou balans, la. Nou espere seki nou'nn tande, Allah fer nou benefisie avek sa. E nou sipliy Allah ki li met pitie dan nou leker vizavi bann kreatir, insan e zanimo. E osi nou sipliy Allah ki li donn nou so rahmat, plis ki limem li Ar-Rahman e li Ar-Rahim. So pitie pena okenn limit. Nou sipliy twa, o Allah, ki to anvlop nou avek to rahmat. E nou dimann twa pou to donn nou Jannatul Firdaus. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika.